Oh, kardom, kardom don mali. Pinso ta neli dokan alongsi nangpaklang pon thulipo pulo. Lasi la kisiman atum tu comment nangpidun, mane pekok ador ta pachini pon ta pusi nangpu. Lasi neli pini abang ke pekok ador pachini ponji pusi ning mathalo. Lasi kadokave la ne channel kelang arat atum anta nanglangdunpo pusi ning thelo. Lasi pini abang ke pipi apekok si neli ador nangthan ponji ma, labang ke nangtum la video abang le lang-iklo. Tangte start-ik nang. Ke nanglitum aphan la kevek atum abang si neli nangpaklang abang ke. Lasi la kevek atum abang le nangtum ador nangchinidunnon, lapen nanglangdunnon. Dei. Non abang ke neli dak, ini abang ke la honki along pensi neli nangcheng-ikpo ho. Labang ke honki apekok lo, achoi apekok pen labang ke 3500. Next abang ke la hem kethak akhonjari, langtha. Labang ke achoi ave lapen ales ta ave. Latum abang ke nanglitum 850 rupees pen long-ikpo. Seleng keding lo dei, don mali pu. Seleng keding abang ke lake 850 rupees. Latum abang ke achoi apekok pen set abu hom-et pen latum 1850 puripo. Lapen ako lapu dothulang, neli nangtum nangpaklang ponpo lapu kevek atum. Kevek abang si neli nangpaklang ponlo abang ke. La kevek atum abang si neli nangpaklang pon thekchotpo, non abang ke ador adam tame neli la kevek atum si nangthan pon chotpo, tame lapu khamal kelogai abang ke neli mane huthulap, mane nangtum nangpaklang huthulap lo pute neli mane chibui thu nangkokpo mati dei. Lasi labang ke mo arni ako methusen aphi neli ako lapu kebui abang ke neli nangpaklangpo. Tame pini abang dak paleng pekna la khonjari apekok lo, labang ke 350 rupees, lapen te labang ke 500, la tinta quality abang ke 500 lo dei. Latum abang ke 600, labang ke ul akhonjari. Lapen nangthupo lapu na tho, latum abang ke set apekok lo. Latum set abang ke, latum abang ke ko-an lo, 1300 purilo. Lata lo, lata lo. Anpen latum quality abang ke latum ke 900. Achoi apekok lo dei, lata lo, lata lo tinta. Lapen lapu abang 1300, 1300 abang lo. Lapen la dukthirso, dukthirso abang ke lake 900. Ako la ekta dolang. Achoi apekok pen lata 1850 rupees lo. Latum ta achoi apekok. Kosonne ador abang ke keso ulone ma kekom ulone lake mo nangtum comment along le than nangpachini-iknon. Lapen te jo lapu ta dolang. Ko lahai kevek atum abang ta dolang. Neli non along mane market ta me-e ajoine neli la-an mane hang kuridedet. Lapen te jo lahai ta do, bag atum ta dei. Lahai bag ta do. Lahai bag abang ke nanglitum puripo, latum abang ke 350 rupees. Lata 350 rupees lo, don mali atum. Mane abang pu aning hang abang do pute nanghumri-ik tame neli dokan. Lapen te lahai ta handbag putong pu pone ma koson ne chindetlo. Anpen jabrong abang ke jo, laso bai keham ta jabrong abang 450 rupees si neli jorbom. Lalo, lamang ke. Lalo don mali atum, pini abang ke neli nangtum aphan pekokdet kalilo. Neli hala pu ako hon ta dolang. Hon sitame neli nangtum aphan nangpaklang ponji pu. Si hon sitame mane abang pu atum, abangpi atum jongsi rong arlo kejorji aning hang do pulo tangte hon sitame nangtum paikari long pon-ikji. Lalo paikari abang ke neli non make ador abang than pachininelo. Lasi neli dokan along nanghumrinon, nanghumrilo pulo tangte nanglitum ador abang chinipo. Lasi lapulo, ahon le lang-ik nang dei. Pink color long ponji nangtum, sob a-color ta do, ake-ik, ake-er, akelok pen chenglok a-color abang pi color ma nanglining hang. Lasi vang-iknon, paikari ta mepi, lapen retail sales tame neli jor. Lasi adokan abang ke dak ho, Dokmoka Daily Market anat nangtum vanglo pulote long-ikpo. Lasi ini ke adokan akulat amen ke Teron Store pusi chibi. Lasi dak abang ke lake market arlo abang lo. Ako nanglitum chinilo mati di halapu Bakpani Road ta ekta dotula. Hadak abang ke neli sonsi apha. Nangtum apor mesen jongsi do pu tangte nanghumri tha. Lalo adokan abang ke jo. Ante donmarlitum, lapu-an avelo video abang ke dak pensi ingtonkok, pulo sa video abang jongsi lang mesen pute like, comment, share pik non. Jongsi a channel abang akimi lang pute subscribe non. Dei. Jongsi la ne channel through pen jongsi vang pu tangte neli asap tame discount pen nangpidun-ikpo. Nangtum nangphan paklang aphan screenshot en ingter non. Lalo alam ke dei.